Halleluiah. Lai sai. San suah si nge le. Ai, lungdam lua ei maw, la hong sak hana hi ta le, tua khit ciangin ah, hun hong pia siate pawlpite le maw taw. A thupi pen ah Pasian ahi zongin ah, mimal kim tunga lungdamna masa in hong ko ing ci ni. Guai, bangbang ahi zong i tut zong sawt pian ta na, i ding to photphot dia le. Ei, ding photphot dih ni ei, bang le bang le. Ai ve, na kizia dih vo, guai, na kizia dih vo. Ina. Lai sai. Halleluiah, thum vei ci khawm ni maw? A lem dia. I khutte zan ni maw, khat, nih, thum. Halleluiah. Halleluiah, ngaih pen. Halleluiah. Amen. Na tusak kik vo le. Amen. Lungdam ei guai, ina tuni kei kicingtak lo pen Tulsa panin ah hong tung ina, kei bek zong tung lo ina, ya, khuahun tawh zong maw taw, a lum mahmah khuahun hong tonpih ina, black pawlkhat ten a lum, a vomte lum ci ina, tua hang zong a i tam bel thei lo maw. Kei bel, kei innkuan ah ngo pen a kisa pawl, ka khua zong pen a minthang pen pawl maw, kuaman zong thei ngei khol kei, ahi zong kei tumtak na minthang ing. Ina, hih lai pen dena siapa in hong gensa mah banga mate, kei hong tung ngei khin ina, ahi zong tua lai pen a tuampi khat maw. Ina, ahi zong tua kipan pen state tuamtuam ka pai kawlkawi ina, Pasian thupha tawh no hih lai-ah a om a sawtte sang bang state tam pai zaw ding ka hi ve. Ina, Seattle pen mangngilh thei lo maw. Seattle kana nuam ka sak om lo. I am not biased. Like, you can ask my friend. Tua hi ina Seattle. Tua lai bel vuk kia citaka kia ina, hih pine tree te mate, takkungte tungah vuk kang zihziah ina. Tuate bang pen hia lawmte na suamawngte pawl ina hia, tua lai hia tuangte bang single lai. Ina, tua khat hi ina, Leavenworth a pai maw, nop ci lua. Tu leuleu cianga pen khuahun a tuampi hi ina lum ina, a hianga, a mai summer vibe khat zong om leuleu ci ni maw. Ina, a sawt lo khawng kituah leng hoih ding hiam. Ina, tua khat hi in ci ina, hong sam pahpah un cih zong tua. Ina, tua ding bel ka tomsak pian kul ding ahi ve maw. A tomte kisam ahi teh. Ina, ahi ve le guai, dena nuliante hong pulak mah bang ina mate, amaute i lunggulhna le tua khit ciangin ah hih pawlpite in zong, siapa ina hun ka nget tak ciangin ah hong piakna tawh kizui ina tuni eiteng a kimukhawm thei suak hang ina, lawmte nih zong pai lai ding ina, Tuiphum pa zaw hang ina, kei sang ina ka nung hong pai ding pa pen lian zaw hi cih dan maw. Kei sang a lian zaw khat hong pai ding e. Ama khedap khau phel ding nangawn a kei kilawm lo maw. A lian beba khat le kei ciacia khat hong pai ding hi. Ina, na vek ina hong muak ung cih maw, tua zong gen nuam ing ei leh. Ina, siapa uh kia hun ka nget phet an zong pen aman message tawh hong pai lian ahi ve. Revelation chapter 3 sung kiging in, ci hi lian maw kei. Tua cianga, kei zong ka lungngaih ngaih lai, bang gen kei hiam, i gen ding bel tam maw. I gen ding tam. Ahi zong ina, hih pawlpi ina, tu laitak amau series tawh pai mate. Revelation chapter 3 ahi teh, tua hong gensak ina cihna tawh kei zong na study ing ina, tua kikum ni ina hehpihna tawh PowerPoint te na maw, a banban ina, den ciang ken kong gen zui ina, Lai Siangtho munte hong lahsak un la. Ina, a masa ina, hih tampi pai ma ina hih Revelation i cih pen kua i at hiam cih leh, nungzui zaw hang ina a at mate. Kum a tam mahmah khit cianga a at. Nungzuite pen a tamzaw Jesu hanga upna hanga si uh. Ahi zong ina, nungzui zaw hang amah le amah pen Jesu it ci se ve. The disciple whom Jesus loved. Tua hang mah zong khansau i tam ci hang maw. Ina, i khansau nop le bel Jesu itna tampipi i neih kul hi ei. Amen. Tua hi ina, Patmos a kici tuikulh ah upna hanga ama i gen lungdamna thu hanga si diam a, a kitel dia, a tel zo lo om thei maw. CDM ina, galtai ina, a omna pana a at hi ina, a diak ina, kuate tungah, hih chapter 2 le 3 sungah bang hi le pen, pawlpi sagihte tungah a man laikhak maw. Ina hih pawlpite pen a om takpi pawlpi hi ei maw, historical. Ina, bang hanga sagih tektek, sagih bek bel om lo, sagih sanga tamzaw. Ahi zong Lai Siangtho sagih a cih le pen a khiatna nei deuh, kicinna a cihna hi deuh maw. Ina pawlpi sagihte om ina, chapter 2 sungah pen li hiam khat bang pa khin maw. Ina tua ei gen ding chapter 3 ah pen Sardis pawlpi a cih, tua khit ciangin ah Philadelphia pawlpi le a tumna Laodicea pawlpi maw. Ina tua nam thumte, pawlpi thumte tungah a laikhak tua kikum ding hi hang ina. In hihte pen den a i gensa mah bangin ah a om takpi historical tangthu a om takpi pawlpite tungah a khak hi ina. Tulai Asia Minor kici ina, tulaitak bang hileh Turkey gam maw. Amau bel Turkey ci ina. America ten Thanksgiving na bawl uh cianga na sa gawhgawh pen uh tawh ka min uh kibang lua ina ci ina, zan ni tuma kum bangzah hiam khat a sawt nai het lo, Turkey e ci ina a min uh lai e maw. In tua khat hi e. In a om takpi hi ina, tua lai zong va pai leng pen hih Sardis khua khawng bang zong pen kimu thei maw. Ina dena i gen dan bang mah sagih a hangin a tuni i gen ding thum, chapter 3 sunga pa thum teng pen amah a huampi ahi om. Pawlpi a khakna pawlpi sagih lakah upama a khatna le a tawpna Ephesus le Laodicea bang hileh pen, ci mai leng upna lamsangah thanem mahmah ta maw, puk dektak ta. Khristian ahih lam zong kithei nawn lo zah dong, kikhen thei nawn lo. Tua dan i om kha ia guai, om in bel um keng maw. Nang Khristian mah na ia le cih dan a. Tua dan a, a Khristian hihna nangawn dintanpih ngam nawn lo a, like grave danger, a lauhuai mahmah dinmun ah a om pawlpi zong om ina. Tua khit ciang a laizang a nih maw, Pergamum a cih, tua ciang Thyatira a kici leh, tua ciang a hih Sardis, pawlpi thum leuleu ciang a pen bang ci dia, Pasian a um, a bel pawlkhat om ina, ahi zong a pen bawlsiatna hanga a upna uh nusia ina mata, temptation hanga, zeetna hanga Pasian a nusia zong tampi tak om. A hoih zong om lai, bang ci dia, a hoih pha lo zong om. Tua khit ciang a, a masa, only the second, a nihna le a gukna maw, Smyrna pawlpi le Philadelphia pawlpi bek pen zaza, mi bel tawm mahmah, ahi a Pasian tungah citak mahmah hi ci. Tua ciang a huampi a hong gen kik pak leng, a lauhuai mahmah dinmun a om pawlpi pawlkhat om. Tua khit ciangin ah, hu mai yauh, di mai yauh mata, vom la vom lo, kang la kang lo ci. Tua dan a dinmun a om pawlkhat zong om. Tua khit ciangin ah, Jesu tungah a citak mahmah pawlpi zong om maw taw. Ina, tua khit ciang hih lai munah pawlpi cih ciangin ah church zong a gen hi nuam ina, tua khit ciang nang le nang zong na kibulh ding tua lunggulh hang ei maw. Den ciang kikum suk ngekngek ding. Tua ciangin ah, kei nuntakna zong ka hih ngei loh maw, expository preaching kici ina, verse by verse a preaching khat maw, tua ka zat ngei lo hi ina, tua zong sin, hong zang cil ding ka hih man ina, tua thungaih hong siam mahmah un ci maw. A kitel lo a mah le pen Kha Siangtho tampipi huhna na ngen un cih khat zong gen nuam ing ei. Tua hi ina, a huampi ina a vek ua pen upna hanga bawlsiatna thuak, Jesu a um nai loten zong pen, ci mai leng amau i Greek Roman ngeina tawh le hih Jesu thu pen kituak lo e, a culture kituak lo. Tun America khawng bang zong i theih dingah Europe te, Greek te, Rome te i influence tampi tak pai ve maw. Tua ciang hih lai khangnote bang kei dan secular university khawng i kah ciang pen Mangkangte dan pen a tuampi hong hi e maw. Ina, tua pen tu tawmtawm a amau a tua ci hi lo ina, hua pek pan a hi to e. Compromise toto ci ni maw. Ina, tua dan a Jesu thu a san uh tak ciang a pen a tuam dang a hong nungta uh, Jesu bek Pasian hi. Tua lai bang hi le pen bang, emperor pa, Roma emperor pa pen kibiasak ahi ve. Ahi zong a emperor pa pen Pasian hi lo hi, Jesu hi a cih ciang a bawlsiatna hong thuak ta, kumpi lam pan mahmah a zong maw taw. Ina tua dan dinmun a om. Tua hi ina, tua hi ciang a vek ua pen a pawlpi dinmun uh, a spiritual status a kibat loh hanga pen bawlsiatna le challenge sengkhawm uh tampi tak a tuah uh kibang hi cih zong tua i theih ding kisam maw. Tua khit ciang laikhak hi mawk ahih ciangin ah, guai, zaw lai a khak ngei i om hia? Ahih kei leh a ngah ngei i om hia? A Pu Tuang nang na ngah ngei. I mai ngam mah ni maw. Ina, ko hun cianga bel social media hun cianga pen tu lam cianga a tamzaw Facebook Messenger khawngah kiho ina kihai ina. Kawlgama ka siapa bang pen a kum tampian ta 40 bang naih to ta. Pasian in zong zang mahmah. Ahi hang a, a on nai lo sa mipawi pawlkhat om e maw. Tua laitak a a lawm nih nu ding nu pen Bangalore Lai Siangtho sang ka hi in ah, tua a kimuhna le a kitheihna hong gen tak ciang a pen, amah ka siapa lam pan a hi a cih ziau leh, hua lam pan a hi ci a dawng kik in ah, tua pan a bang ci dia story pi khat a piang hi mawk e maw. In ah tun den a wedding cawng khong zong om in ah, lawmte zong bel tua dan khong zong hi pelmawh mai thei, but I don't know, okay? Thei lo kai maw, ahi hang maybe. Taisa in khol dot. Cih dan hi in ah, tu hun ciang a laikhak pen i gen nop bel bang, hi hi ziau ahi ve. Tua khit ciang a pen step tampi tak om ci ni. Ahi zong, ia Sia Paute ahi zong, hih lai ah i nu i pate amau hun lai pen social media om lo mawk a cia lai mah kikhak ngeungeu dan hi tuang maw. In ah kei zong ka tal a kol hang, ka kum tawm lai ahi maw. Tua hi ciang a thei tuan lo e. Tua hi in ah, tua hi ciang a sia khat bang a gen ciang a pen, i lawmnute kiang pan a reply hong dawn kik ding uh pen kinak ngaklah mahmah hi ci e maw. Tua hi in ah, tua hi ciang hih pawlpi sagihte tungah a kikhak laite zong laikhak ahihna mah bang a, khatna bang a khak mi om maw, sender. Tua khit ciang a receiver, a letkhan mi om. Tua khit ciang a khakna a hang zong om ahi ve. Tun ciang khangno tampi takin bel hi ci-in a follow up zong om nawn lo dan hi tuang maw. In ah, ahi hang a Lai Siangtho sungah pen hi ci a letter a khak nak la pen intention, UHZ a nei om maw. Tua khit ciangin ah, a diakin ah hih pawlpi sagihte tungah a khak laite bang a hi leh pen, Pasian tungah a citakte tungah phatna le tua khit ciang a tawpna dong citak suak un ci a encouragement mate, thapiakna hi in ah. Tua hi lo a, a compromise, leitung Pasian thu lah hih vanglak, ahi zong leitung thu tawh a buai lai ci a, ahi a kop thuahte pen warning khauh taka a piakna lai maw. Tua hi in ah, tua hi ciang a tuni a i message pen tawmcik khat hong strong pian leh pen, kei hong ngawh kei un maw. Siapa zong ngawh kei vo guai. Pasian in ah mi khempeuh a ding a hong piak Lai Siangtho lak a maw tawh, a pai ci a gen lo a phamawh hi maw. Tua hi in ah, it is necessary. Tua hi in, dena i gen mah bang a khatna, tuni pen, dena i gen mah bang Sardis pawlpi le Philadelphia le Laodicea thum hi in ah. Ahi zong Sardis pawlpi ah pen a citak tawm khat zong om, a citak lo hon khat zong om ahih ciang a, hih pawlpi thum teng pen a huamkim pen ding hi cih tua mu i hih manin ah mate, hih bulphuh in ah tua hong gen ning cih maw. In ah hehpihna tawh hih ma a verse chapter 1 ah maw, hong pai kiksak in la. Bang hiam cih leh chapter 1 pen tuni a i kukup ding a bel pha lo. Ahi zong chapter 1 ah pen a introduction tampi tak om in ah, hih sagih khempeuh a khak, sagih pawlpi sagih bup a ding a pen a introduction pen chapter 1 ah a vek a pai. Tua hi in ah, khatna guai, lai i khak ciang a pen a masa bang om ding ci ahi? A khak mi om ding. Ahi na leh. Tua ciang chapter 1 verse 1 ah pen bang ci hiam cih leh, hih laibu pen, a tawpna Jesu in mangmuhna sungah a lah thute ahi hi ci. Manglai leh the revelation of Jesus. Jesu khak. Tun Rome laikhak cih khawng, Efesa laikhak cih khawng sim hi ve maw. Tuate pen Lai Siangtho mah ahi ve. In ah, tuate pen kua khak hiam cih leh Paul te, Peter te khawng i khak ahi ve maw. In ah, no na mu diam thei lo, video sung khat ah, online khat ah bang hi leh pen bang, Corinthians te i laikhak khat sim, cartoon simsak in ah, a hon pat a leh hong pan Paul i khak hi in ah, a pang bang beng saisai sak se maw, tua na mu khau diam thei khang in ah. In ah ka cihnopna ah, tua Pasian in ah a sawltakte tungtawn pan a a gen laikhakte zong Pasian kammal mah hi a. Even especially hih mangmuhna sunga pawlpi sagihte tungah a khak pen kua kiang pan hiam cih leh Jesu kiang pan hi mawk ahi. So imagine that. Think about that. Jesu kiang pan a laikhak ngah ding. Zandiak a Facebook a ka muh khat bang om hiam cih leh, if you have 5 minutes with Jesus, Jesu tawh minute 5 hun ngah lecin bang na gen tam ci a khat in dong ahi ve. A dawng kik pa zong siamsang. You have eternity. Jesu tawh kimuh theihna ding, kiho theihna ding pen 5 minutes bek hi lo. Gupna na ngah nak leh pen a tawntung a kingah hi, cisak se maw. In ah, tua hi in ah, i gen nop bulpi ah pen hih lai pen Jesu i revolution hi, revelation hi, a khak lai hi. Tua khit ciangin ah, tua Jesu i cih pen, ahih kei leh Pasian i cih pen, verse 4b na bang hi leh bang ci hiam cih leh, 4a na bang hi ta leh, a beisa hun, tu hun le mailam hun ah a om tawntung Pasian kiang pan. The one who is and who was and who is to come. Ngaihsun dih sin uh. Tuma kum 10 lai-a a sisa na pu tungtawn pan a laikhak ngah lecin bang i ci tam? A tawm pen bel i cimul tho ding ahi ve maw? Kei bang tho ding kai ve. A yang Seattle pawlpite bel kha lamah picing lua ci-in ah, amau bang bel Kha Siangtho tawh kidim lua i ci a, tua dan khawng tawh buai lo ci maw? In ah, imagine, hih laikhak pen Jesu kiang pan hi-in ah, tua Jesu i cih pen kua hi a? A beisa a om, tun zong om, ei teng khempeuh si khin leng zong a om lai ding. Tua pa kiang pan a laikhak cih pen, you better pay attention. Hoihtak i ngaih loh phamawh hi ei guai. Amen. Tua hi ciah tuni-ah i thugen pen kei ka gen, a genpa ka hih manin ah ngai kei zaw inla. Amen. A khakpa Jesu ahih manin ah tua attentively, lunglut takin nong ngaih ding uh zong tua kihon hanthawn nuam mahmah hang maw. Tua ciang Lai Siangtho lui sungah a beisa, tuhun le mailamah a om tawntung a cih leh pen, especially God a cihnopna, Pasian a cihnopna maw taw. Tua khit ciang B-na hi leh pen kua tungtawn pan ci leuleu hiam cih leh, Kha Siangtho sagihte, ahih kei leh hihna nam sagih a nei Kha Siangtho kiang pan, the seven spirits who are before his throne ci. Kha Siangtho nam sagih nei ngeingai ci. A cihna, Kha Siangtho sagih pha a cihna hi lo-in ah, hihna kicinna khempeuh a om Kha Siangtho. Seven cih ciang completeness ci veng maw, kicinna ci veng. Tua ciang Kha Siangtho kiang pana hong kikhak Lai Siangtho hi ci-a zong i theih ding kisam. Tua Kha Siangtho i cih pen, it is the very church, sorry, the very Spirit who empowers the church to be effective as a burning lamp of witness in the world. A diak hih Sardis pawlpite bang hi leh pen, amau biakna lamah Pasian tawh a kizopna uh ah pen citak lo lua ahih manin ah, ahi zong na cihtak nop uh leh na cihtak zawh nading uh a thahatna hong pia thei ding tua Kha Siangtho kiang pan hi ci maw. Tua khit ciangin ah, verse 5-na bang en suk leng, first born from the dead. Sihna pan a kithokiksak tapa upa. Paul in bang pen New Testament Lai Siangtho thak sungah bang lim gen peuhmah hi ve. Bang gen hiam cih leh, Topa Jesu pen tacil hi ci. Tacil cih ciang pen khatna, tacil i cihna, tun ei mi ngeina bang hi leh, tacil tena, ta u pen tena gam lua hi ve maw. Jesu pen, amah pen na khempeuh a bawlpa, ama hanga a kibawl, ama dih a kibawl, mate, John sungah a genna banga. Na khempeuh, creation khempeuh a bawlpa ahihna zong a gen nuam hi a. Tua khit ciangin ah sihna pana a thokik ngei masa pen. Lazarus zong bel thokik maw, a hiang a si kik e. A Jesu pen thokik suak. Tua ciang Pasian in ah pen buaih khat pia hi ve. Degree khat pia hi ve. Bang pia hiam cih leh first born, tapa upa cih za a nei. Tua Jesu kiang pana i ngah lai hi ci-a zong i theih ding. Tua khit ciang verse 5-na bang hi leh pen bang ci leuleu hiam cih leh, leitung kumpite tung ukna aana a neipa. The ruler of kings on the earth. Maw, Donald Trump kiang pan laikhak a ngah ngei i om hia guai? IRS kiang pan bang ngah zel maw. Tua AT&T khawng pana maw, tua khasim cianga bill khawng lai bel i ngah bel, tua bel vaisa peuhmah hi ve maw. Imagine, Donald Trump tung pan, ahih kei leh kumpi ulian tung khat pan lai ngah leng, attention kipia mahmah ding ve maw. Ai, hih lai hong khak Jesu pen bang, leitung kumpi khempeuh a uk. Khatna tua i muh theih leitung kumpite ngiat zong a uk hi a. Tua khit ciang amaute i nunga thu a sai, thu a nei, khanin kha gilo teng khempeuh tungah thu neipa hi a cihna zong hi. Maw, tua hi-in ah, tua khit ciang verse a 5-na B-na leuleu bang, eite hong it a, ama sisan tawh i mawhna panin eite hong suaktasak pa, man tawh hong leipa a cihna hi ve. Tua ciang hong neipa lai hong khak hi mawk ahih cianga, we better pay attention maw. Man tawh hong kilei hi mawk. Tua i theih ding, tua thupi. Tua khit ciangin ah verse 8-na le tua ban 17-na zong Alpha and Omega ci a kipan maw tawh. Tua ciang 13 pan 16 tawm khat kong si, nong hihsak thei dia. Hong kheng zalzal pak ning maw. 13 pan 16 a bang ci. Tua meivakte lakah puantawlpi khat silhin a awmah kham kibawl awmgak a gak mi tawh a kibang khat ka mu hi ci. A samte tumul bangin kangin khuavak bangin paka, a mittangte meikuang a bang hi. Mittang a san zeza a kuang zalzal khat in ah lai hong khak mawk leh bang i cih tam? So, hih teng khempeuh in ah i gen nop bulpi in ah Jesu a gen nuam hi. Tua ahih cianga We better pay attention maw. I ngaih ding. Tua ciang hong sawlte i zuih ding cih tua. Hong khakpa kua hiam cih tua a gen nuam hi a ngei guai. Introduction i pan ei. Tua hi inah, tua leh second ah, next ah bang kikum nuam hi cih leh, hih laikhak pen, how was it delivered? Koici kikhak hiam cih i ngaihsut cianga pen, dena i gen dan mah a, old man mah tawh kum tampi Christian hihna a sawt mahmah khin. A upna hanga tuikulh khatah amah isolation a kibawl John inah a mukmang hi inah, ama tungtawn panah a kikhak lai hi inah. Verse 10 pan 11na, koici kikhak hiam cih hehpihna tawh 10 pan 11na maw. 10 na pen, hehpihna tawh. Okay. Topa ni-in Sunday, Nipi ni a cihna hi e guai. Nipi ni, a mangmuh hih lai kikhak ni pen Nipi ni. Kha Siangtho tawh kidimin ka om laitak. John pen tuikulh ah peaceful mahmah dei ve. Lam khat pan maw. Tuikulh ah amah guak bek om, kha tawh kidim a om laitak a bang, pengkul bangin a ging pha mahmah khat ka nungah ka za a ci. Tua ciangah a lai a ngah dan pen bang hiam cih leh, dear, kong it, Sardis pawlpite aw, Seattle pawlpite aw, ci hi lo inah bang, pengkul tawh thakhat a, put cia, a ngaih zeza kihopih vat hi maw kai ve. I cihnop bang, pengkul cih Lai Siangtho khawng a gen, a kigen cia pen urgency, thupi mahmah cihna hi e guai. Maw, ngaihsun le cin nang om muang ding, na nungah khatvei khat in hong kiphawng leh kigaih ci hi a mah tawh. Kiling vat hi ve maw. Ama pen bang, a nungah pengkul ngaihpi ta thakhat tha kimu dinah, hinah, hih kong gen khempeuh pen hih pawlpi sagihte tungah na khak in cia. Hih dana kikhak hi e guai. Guai, kei bang eng khol lo hi ngei. Mangmuhna cih khawng maw, Lai Siangtho sunga sawltakte cih khawng mah tawh. In a sense maw. Tua hinah lauhuai mahmah dinmun. Cihnopna bang, a khakpa Jesu hi a, a khak dan mahmah zong pen urgent, thupi mahmah hi. Tua mah bangin a tuni-a kei lellel khat hong pai mah tawh. Lawmte zong pai lai ding, Seattle ah kong pai uh pen, ko bel bangmah hi kei ung. Tuiphum, sorry, nungzui zaw hang zong pen a si dekdek ta hi, putek khat hi mah tawh. Ahi zong a ngah message pen, ahih kei leh tuni-a kong gen ding uh, Micah sung kong gen ding uh, message pen a lian mahmah gupkhiatna thu ahih manin. Amen. Pasian kiang pana hong pai ahih manin ah, tua pen thupi hi. Cia, i san ding tua thupi maw. Tua, okay, tuni-a i text a pai zal ni inah, hehpihna tawh verse 1 ah hong paisak in la maw. Verse 1 i simkhawm ngeingai thei dia guai. Chapter 2 hi ei, Mangmuhna 3 hi zaw, sorry. Chapter 3 ah. Simkhawm ni maw, khat, nih, thum. Sardis khua pawlpi vantungmi kiangah lai gelh inla, Pasian Kha Siangtho sagih le aksi sagih a neipa thugen in. Note gamtatnate ka thei a, note a si hi napi-in a hing min na pua uh hi. Okay. Khatna bang, the word of him who has the seven spirits of God and the seven stars. Kha Siangtho nam sagih a neite le aksi sagih a nei pa kiang pan ci ahi ve. Lam khat pan kua ci hiam cih leh, Kha Siangtho sagih a nei i cih pen Jesu a cihna zong hi pah a. Tua khit ciangah, seven stars, aksi sagih a cih pen tua pawlpi sagihte a gen nuam ahi ve leh. Lam khat pan kua, hih pawlpi khempeuh adinga a nuntakna pia a, aina singkhuam tungah a sisan tawh a lei pa kiang pan hong pai laikhak hi a ci maw. Dena zong tampi tak gen khin hi teh, hih tawh bel hun tampi tak na khat kei ni inah. Khatna bang, note gamtatnate ka thei hi ci mawk e guai. I know your works. Facebook tungah na post te uh ka thei hi ci lo. Maw, a sim tham a na hih, na sepnate uh zong ka thei hi ci mawk e guai. Aw hoi leh, bang cih khong ding. Mate a lian 7 a neu 16 hong hihsak ken la maw, hun na khat kha leh. Bang ci hiam cih leh, by their fruit you will know them. Amaute a gamtatna, ahih kei leh a gah panin amau pianzia na thei ding hi ci ve. I Pasian pen kikhem thei lo e. Aina, Facebook khawng zong mi kikhem thei maw? Voice khawng tawh zong kikhem thei maw? Tuhun ciang bang om a ia guai? AI. AI. AI mawk. AI om. A voice gentehna in kei thugen dan lian, kei dan lian a Ka mel zong bawl thei. A hoih zaw bel bawl thei lo. Bang hiam cih leh hih sang hoih zaw thei nawn lo. Kei sang a hoih zaw om nawn lo. Kei version lian maw. Tua khit ciangah kei aw dan bawl thei. Kei character khempeuh a bawl thei AI om ahi ve maw. So, ahi zongah pen AI in ah hong khem theih loh pen, a khem theih loh khat om a. Ahih kei leh AI tawh i khem theih loh khat om a, tua pen kua hiam cih leh Pasian ahi ve. Tua in ah pen, "I know your works." Na gamtatnate ka thei hi, ci ei guai. A zomah tua mah a bang hiam cih leh, note a si hi napi a hing min na pua uh hi. You have the reputation of being alive. Guai, i tapidaw nuntakna khatvei kilungngai kik dih ne guai. Maw, ahih kei leh i pawlpite laikhak ahih teh maw taw. I pawlpi nuntakna ngai ni guai. En dih ni. I sound system te zong hoih hi. By the way, worship te na sia luai maw. Tha ngah luai ngei, Topa in ah hong zang semsem hen. In, i social media te, i live streaming te, i nikten puansilhte, i tenna khuapite, Seattle khawng bang mi maimai a teng zo lo hi ei guai. Ei khawng bang i hong pai khak a kinuam lua hi ei. Zan ni a Nu Lian kiang cia, kei tua teng tawh zong ciah khe leng ka lungkim ta a cia maw. Tua hi in ah, ahi zongin ah, note a si hi napi in ah bang ci, a hing min pua ci maw. We are dead. Ute naute, i nuntakna Lai Siangtho zong bel simsam hang e. Mate, Instagram khawng zong Pasian thu bekbek ten zel hang e maw. Like, but ahi zong a sungtawngah e, mi hong muh lohna ah Pasian tawh kizopna, authentic relationship i nei hiam? I pawlpite zong tuhun ciang bang pen amah sum pia peuh le cin pen amah view khawng kilei thei e. Maw, tua hi in ah, pawlkhat bang pen a pawlpi a mi zong tam het lo, hua lamate hi ka gen maw. In ah, ahi hangah pen a live streaming bang pen nasia mahmah ahi ve, cih khawng zong om thei maw. Mi muhna bel a nungta tawh kibang in ah, ahi zongin ah a sungtawngah pen na si khinkhian. Tua dan dinmun ah na om hi ci hi Sardis pawlpite. Verse 2 ah bang, i simkhawm dia guai. Khat, nih, thum. Tua ahih manin khua phawk unla, na neih lai sunte uh a beimang ma-in thasan pha kik un. Bang hang hiam cih leh na nasepnate uh Pasian muhna a cingtak nai het lo ahihna thu ka thei hi. Wake up! Hei le, pawlkhat a wake up om lian ei. Khang lo in. Ute naute, tuni ko hong paina pen no zak ngei loh thu hong gen ding hi lo. Maw, no zak ngei loh pipi a thei dinga ko ka pilna hong cin lo e. But we are just here to remind you that it's time to wake up. Tena khat in zong gen khin maw, i hunte sia lua ta, hun nai ta, i Topa hong pai ding zong hun nai, leitung mahmah zong en ve vua, kei bang politics a leila ka hihna tawh bang. Politics is just about war. Gal hi den kei. Lai Siangtho sung en ve, gal. Maw, Kawlgam en ve, gal. America kong tai uh leh bang, Iran tawh gal. Europe a tai sawm leng, Ukraine le Russia gal. Leitung pen kip om lo e maw. Tua ciang Hebrew 13 sungah bang, eite in hih leitung a kip khuapi i nei kei hi ci. Kei zong a kip lo khuapi pawlkhat a dia pen politics hong na gengen kha kaih cianga, ahi zong Topa in a hun lap a hong hei ahih manin ah, tua Pasian in minthanna ngah ta hen. Tua hi ciang ka vei mahmah pen tua hi ve. Tua ciang lawmte pawlkhat zong om maw, nuntakna khawng bang pia thupi lua maw. Ahi zongin ah Topa dia pia zen leng bangzah dongah a hoih zen tam cih maw. So that's just a reminder. Khang lo in. Efesa a lian 5 a 14 ah zong bang, a ihmu mi aw, khang lo inla sihna panin tho kik in. Tua bang ahih leh Khazih in nang tungah hong tang ding hi ci maw. The Lord will shine upon you. Ute naute, khat veivei ciang Topa in i nuntakna hong khel ding, i khanlawh ding i deih leh i thawh kul hi e guai. Alarm gingging ta. Tuni a kei hong gen pen zingsang na thawh ding cianga, mate, na sem pai ding alarm koih na hi ve maw. Tuni a na zak uh, kei kam pana na zak uh kammal pen alarm ahi ve. Tho ta uh, tho ta uh, Seattle, ZACC. Tho ta uh, tho ta uh ci-in ah. Na en in ah, hun om lai e ci-in ah. Khak e, kei bang khatvei ka ihmu suak lo mahmah cia khatvei khak kha in ah, a repeat hih kha lo kaih cia ka thawh leh hong zekai kei in ah nasep bang lap lo maw. Ni bup nangawn, ahih kei leh sun lang bang kai ziau thei ahi ve. Kha sungah zong guai, khatvei lusu lecin na next generation dong pen na taimang thei hi. A diakin a tuni nu le pate vive i ciang maw, bang hiam cih leh America nuntakna pen baih lo maw, tawh hih lamah ten thei zaw. Pawlkhatte pen baih lo ngei ei cia a hanciam om, pawlkhatte pen bang a pek len om maw tawh. Na tate uh zong koi lamah hong tai ding cih thei lo i ve. Tua i cian no nu le pate pen nong ihmut khak uh le pen ko a khangnote a dingin ah lauhuai mahmah ding maw. Tua i cia khanglo ni, a khanglo sa i lem zong bang khanglo suaksuak ni cih tuang a kigen nuam hang ei. Cih khawng tua khit ciangin a bang, tua i ciangin note in Efesa sung a simsuak hi ngei maw. Bang na ci gamtat uh hiam na kikem un. Pilna nei lo bangin hi loin pilna nei bangin na hi un. Tuni hunte in gilo ahih manin ci maw, the times are evil, a hun na teel un ci. Tua ahih ciangin mihai suak loin Topa deihna in bang ahi hiam cih kantel un. Topa deihna bang hiam cih i thei nuam hiam? I kantel ding kisam. Lai Siangtho sungah om veve guai. Maw, Topa na nuntakna ding bang hong deihsak, na pawlpi a ding bang hong deihsak tua na theih nop le pen go back to the Bible. Maw, a lamdang a khat a khat vei hong hizal ding cih pen om khin lo e maw, om den lo e. Tua hi cianga Hebrew a lian 1-na sungah bang, Hebrew chapter 1 verse 1 to 4 a bang hi le pen bang, lawnglawng nidang pekpek in a Pasian in a pen a mite hong hopih cianga ci, a kamsangte, Mosi te, Abraham te tawh hong hopih hi ci. Tuhun hun nunung ciangin ah a tapa tawh hong hopih hi ci. Maw, tua ciah Pasian i aw i zak nop leh Lai Siangtho sungah Jesu i nuntakna mate, amah i thuhilhnate i sim ding hi a, tua lakah zong van a kah khit nung nangawn a pen lai hong khak lai zen hi ei guai. So cia hih mang pawlpi sagihte tungah a kikhak lai pen bang, it's a letter from heaven. Vantung pana laikhak a ngah hi hang ei guai. Maw, i sensang mahmah ei maw, vantung pana laikhak a ngah hi hang ei. Tua hi ei. Tua cia hong khamsak thei lenggahzu tangin ci, Kha Siangtho tawh na kidim un ci maw. Kha Siangtho tawh kidim hun ta, ihmut hun lo hi ci maw. Tua khit ciangah a zomah tua verse mah, na neih lai sunte uh a bei mangma in thasan pha kik un ci mah tawh. Strengthen what remains about. What, a om lai bel pawlkhat om. Sardis khua, Sardis pawlpi ah Pasian tung a citak pawlkhat om. A citak lai lingliang pawlkhat om. Ahi zonga tuate pen a cihtak suak kei a, tha a san kei uh a le pen a sawt lo amau zong bang si ding. Si ding. Covid sungah guai, Covid a ngah kha i om hia? Bangbang ahi zong hih lai-ah i vek ang kikhawm hi teh Topa na hong la nai lo mate, a deihna om lai. Covid a tuak ngeite na hong gen uh cianga pen bang hiam cih leh, a dam khempeuh, a bale kukhana maw, a hat khempeuh zong a nawk zo hi lo ci maw. A tamzaw bang pen a lungsim a hat, a sih sawm ngiat lote nungta hi mawk e. Kei si zenzen nai, ko bang hi lo tawh zi kinei nai lo. Cawng ngia lut pak ni. A sawt lo a nei dekdek dingte a si thei ta ci zong hi tuan lo maw. Pasian in a na tampi tak sem nuam lai. Amen. Tua hi na, a om sunte pen, ahih kei leh a dam lai sunte pen a bang ci dia, a neih sun lai thate zanga lungsim a thakhauhsak lote pen Covid sungah bang pen puk ziahziah e maw. Ina, amau i gen hi ei maw. Ina, man le man lo cih bel thu khat hi ni ci ni na. Tua hi na ute naute, ei pawlpi sungah zong e leh a cian lai, a citak Topa sungah bangzah i om lai tam? Kha sungah a lawp lai bangzah i om lai tam? Tuate na na tha hong san un cih maw. Isaiah a lian 1 a neu 9 zong bang ci, vanglian Topa in eite tawmno khat a nungta lai-in hong sit hi kei leh pen Sodom khua bang bang khinin Gomorrah khua i bang khin ta ding hi ci. Hih Isaiah a lian 1 sung pen Israel mite Assyria gamah saltang in ah hong om khit cianga Pasian in ah Israel mite tungah thupha a bawl nuam kumpi Cyrus hong khangsak e maw. E no, ko Jerusalem ka biakinnpi uh lamkik nuam ung a cia leh va lam mawk ve vua cia, a mawkna va ciahsak mawk e. Pharaoh hun lai dan kibang lo maw. Tua hi cia tua Lai Siangtho siamte na gen ciang hih a om lai sunte a cih ciangin ah, Assyria gam pana Jerusalem biakinn lam dia a ciahte zong a gennopna zong hi thei dinga, ahih kei leh gal a tai zo lo teng. Kawlgam bang tu laitak gal kitai ngeingai maw. Khangno tampi tak pen Malaysia khawng a mai ve. Ina lawmte pawlkhat bang gospel khawng bawl ciang a ven pitek putek le naupang teng bek om e maw. Tua dan philphel teng. Tua dan tuate zong hi kha thei ding gal a tai zo lo, sala mat tak a sa lo. Bang hiam cih leh hih a si dekdek khat aina a bai khat pen sala i mat hanga pen vana kizang thei lo ding cih khawng maw. Tua khanga zong ngaihsun huai tam ci ni. Ahi zongin remnants a cian lai pawlkhat tuate pen Topa na hong nungtasak lai, hong khawi lai hi kei leh ci. Tuate a khual mana Pasian ina second temple Jerusalem biakinn pen lamkik mawk ahi ve. Ute naute, i pawlpi sungah kisam i sak hi ci deuh leh ahi zong mate khanglawhna cih khawng ahi zong i lunggulh hiam? I deih bang ina zong hong bang zuahzuah pah khol lo thei ding hi. Ahi zong ina citak ina maw i minam sungah kei bang Pasian thu khawng ka sin ciangah ka teih zawkzawk bang i kisap pen it is not more of politics. It is less of that. It is more of Jesus maw. It is more of the Holy Spirit. Kha Siangtho ahi ve i kisap a tamzaw. Tua hi ina eite lakah tua Pasian ina ama i hun nunungah khanlawhna tawh nasia taka na hong sep theih nadinga hong khawi lai ci mai ni mate, hong koih lai. Kua i om hiam cih tua eite lakah om dingin zong um hang. Tua khat hi ina, a zomah tua mah sungah hong simsuak leng bang hiam cih, bang hang hiam cih leh na nasepnate uh Pasian muhna cingtak nai het lo hi ci ve maw. Guai, hih message bel khum het lo maw. Ahi zong hong gen phapha ning ei, kei kammal hi lo hi ei. I have not found your works complete. Eite pen Pasian ina mihing ang bawl cia pen maw, khiatna nei ang bawl hi a, purpose ngimna nei ang bawl ahi ve. Tua ciah ama i ngimna tung nai lo a pen si sawm lo ding. Amen. A kum tam pente zong si sawm tuan lo ding, Topa ding na sem lai ding. Amen. Tua hi ina ei tapidawte pen gam hoih hoih loh tawh zong kisai lo. Maw, kei bang pen politics sin ina a uk lua ci zong hi lo, Kawlgam it lua ka hih cianga, ka hih theih khawng a om khak le ci ina politics ka sin tak le kei puah theih loh zahkheng val double pro max 10 power bangzah hiam khat maw, mathematic terms a le zah dong ang kisiat cianga pen bang depression lut e maw. Topa ci ina thanem mahmah ina Pasian khawng bang tampi tak nidang cin maw, doubt kei kai ve. Tua hi ina Topa na, i nuntakna bang hiam cih leh khiatna nei a hong bawl hi ina, ngimna nei a hong bawl, Seattle a hong koihna Topa na deihna nei hi cih tua na phawk ding uh maw. Zingsang nasep kuan ding, ciah ding, kal khat a khat vei kikhawm ding, tua tawh i lungkim lo ding hi hang. Amen. Topa ding na sem ngiat ding. Amen. Tua khat kigen phapha nuam hang. Tua khat, tua ciangin ah Roma lian 14:12 ah zong bang ci hiam cih leh, tua ahih manin a kuamah peuh i gamtatna ciat Pasian mai-ah a va kigentel ciat ding i hi hi ci mawk ahi ve. Tua ciang maw guai, mi khempeuh pen Pasian mai-ah ei pen tavuan yumu, tavuan khan hun khat ciang om ding e. Tua ciangah mi zong pen gensiat tak lo, bang hang, behlap kul lo, khatna ei pen judge hi lo, thukhen hi lo maw. Tua ciang amau zong pen amau a ciat pen hun khat ciangah Pasian mai-ah a mu ding cih hi lele maw. Tua ciangah as a church also, pawlpi khat i hihna tawh zong pen Topa deih i sepnate hun khat ciangin ah zong mei tawh kisitna hun hong tung ding a, tua hun ciangin ah a kangtum i hih loh ding. Amen. Tua a citak a dingtang i hih ding tua kihanthawn nuam hang. Hong gen zalzal ning ei, sawt pian ei. Thumna maw, i simkhawm dia guai, thumna ah, khat, nih, thum. Tua ahih manin note a hong kihilhna zaksa uh thute phawk kik unla, tua thute zui-in na mawhna panun kisik kik un. Khua na phawk kei uh leh note kiangah guta bangin ka hong pai ding a, ka hong tun lam nangawn na thei kei ding uh hi, ci. Note hong kihilh na zaksa uh thu bang hi ding a hia? Thu dang hi kei, lungdamna thu hi. Is the gospel. What is the gospel? Gospel i cih bang a hia? Roma lian 1 a neu 16, 17. The gospel is the power of God. Gospel i cih Pasian i vangliatna hi. A um khempeuh tawntung nuntakna a ngahsak thei Pasian i vangliatna hi. Tua sungah ci, a masa Jew-te kipia masa, tua khit ciang Gentile-te zong kipia hi. Tua sungah gospel a vanglian Pasian i lungdamna thu sungah pen ci, Pasian i thumaanna pen kilang hi ci. Lai Siangtho sungah saino khat maw i ciapteh dinah, Pasian thumaanna ci a gen ciang, Rom sungah a gen cianginah, Pasian pen Pasian ahih maninah dik, thumaan hi. a sia deih lo hi cih a gen nuam hi masa lo in ah, bang gen nuam hi cih leh, it is his righteousness in justifying the sinners. Jesu Khazih hanga upna tawh Jesu sungah a omte, gupna a ngahte pen Pasian in ah midik ci-a ci ngia mawk ahi ve. Tua pen the righteousness of God, Pasian i dikna ci. Maw, Martin Luther in ah, Lai Siangtho in ah, Pasian i dikna i cih cianga, ahih kei leh Pasian i thumanna i cih cianga pen mawh neite pen dan a piakna zong a thumanna hi mai ve maw. Ahi zong hih munah Rom sung lianah a gen pen bang hiam cih leh, mawh nei hi napi cin Jesu na up a leh nang pen Pasian in hong diksak. His act of righteousness, tua hong diksakna pen tua Pasian i thumanna a cihna maw. Tua hi in ah gospel, tua khit ciangah gen ding tampi tak om. Gospel message ah ko zong tampi tak na kiging e maw. Korin nihna a lian 5:21 ah bang, He make him sin who knew no sin to be sin for us, so that we become righteousness of God. Mawhna thei lo pa pen mawhna suaksak ci. A bawl ngei lo ci lo. Jesu in ah pen mawhna bawl a tui a cong nei ngei lo. Experience nei ngei lo. Tua pa pen Pasian in ah bang ci, mawhna suaksak ci ve. Ahi zong amah a umte pen Pasian in ah pen ama dikna pia hi ci maw. Tua hi ve gospel i cih. Tua hi ciangah hih Sardis pawlpite tungah zong pen Jesu in ah a gen kei bang, kong sepsaksa lungdamna thu ah pen hong ciah kik un ci guai. Tua ciah pawlpi zong a khangto ding, a nosuah ding i deih leh maw, lungdamna thu tampi tak, tampipi i gen ding kisam. Jesu sepsate tampipi i gen ding. Den a la zong tampi tak kisasa khin maw tawh. Tuate pen cimtak lo ding e. I zakzak ding, i nuntakpih ding tua kisam hi e. Tua hi e. Tua khit ciangin ah a diakin ah hih context tawh Sardis-te pawlpi ah bang hi leh pen bang pana kisik kik ding kisam hiam cih leh, they need repentance from not witnessing their faith before the unbelieving culture maw. Pagan society ci-in ah Pasian a um lo te tawh pen amau va mehkop zel e. Khami tawh om leh pen khami thei. Sami tawh om leh pen sami thei. Tua pen khami kici thei lo. Maw, thankik dan hi lo. Thankik Christianity om thei lo. Tua hi ciangah tua Sardis pawlpite pen a omna, ci mai leng Greek le Rome te ngeina in zong luan muai ciangah Seattle dan a. Maw, Seattle zong pen amah thum lo mi. Guai airport bang kong tun ciangah pen minam tam deuh ei maw ta. A vom a kang tawh, kei dan a Asia a sang a ngo tawh. Tam mahmah hi ve. In ah, tua hi ciah ze-etna zong om kha ding e. Ahi zongin ah i compromise khakna mate, i cihtak loh khakna a om a leh pen bang ci hiam cih leh, i kisik kik ding cih tua Topa in ah hong sam hi cih tua i phawk ding kisam hi ei. Tua pen Pasian in hong sawlna. Pasian in ah Lai Siangtho sungah vision a piak ciang, hong sawl ciangah pen provision om den ahi ve. Topa in ah hih sem o hong cih leh na sep zawh nading tha hong pia. Amen. Hih lai-ah a lunggulh khat le nih a na om man a ko pen Pasian in ah hong zang in ah hong pai hi pong ahi ve maw. Tua dan mah a. Tua hi in ah, tua leh hih Sardis-te context tawh pen, what is God's provision? Pasian in ah a piak bang hiam? Den a a tungah a gen, mawhna pel in ah, gospel ah ciah kik in ah, lungdamna ciah kik in ah, Pasian deihna bang a nuntak theih nading in ah, Pasian i provision bang hiam cih leh, den a i gen mah tawh, the seven stars, aksi sagih, ahih kei leh pawlpi sagih a nei vantung mite maw, Pasian in ah pia hi in ah. Tua pen Lai Siangtho siamte a gen ciang aksi sagih a cih pen lamdang khat panin ah bang a gen nopna hi ding ci uh hiam cih leh, kha thupha, gentehna in ah pawlpi khat khanglo nuam, ahih kei leh Christian khat pen khanglo nuam ing a cih a leh pen a kisam provision, Pasian kammal ahi zong, lawnna ahi zong, Kha Siangtho nasepna ahi zong maw, tuate a gen nopna hi ci. Tua khit ciang the seven spirits of God. Hihna nam sagih a nei Kha Siangtho, Pasian Kha Siangtho. Lam khat pan the Holy Spirit, Kha Siangtho i cihcih pen ahi ve leh. A tungah Christian nuntaknate pen ei hanciamna tawh guak tawh bel kinungta zo lo. Hi mah maw tawh, a diak ko khangnote a ding bang haksa mahmah hi maw. But it is possible with the Holy Spirit. Tua pen nung deuh ah hiah Limlang project ci-in ah lawmte in ah debate khat bawl kai ve ua maw. In ah kei zong Pasian lamah a pang kei hi pong, ka tel khit loh hang. In ah tua lah pen ka gen khak khat bang om hiam cih leh, Pasian in ah pen na galte it un ci hi ve maw. Tua lakah pen tu laitak i muhdah kei bang hi leh pen nidang tawlai khawng kiu ciang Min Aung Hlaing nangawn pa hi ve. Tua zong pa maw leh, it ding maw leh, lai. Ahih kei leh hong gen siasia tua vengte khawng maw tawh. Tuate zong it ding maw leh, Topa tuate zong pa maw leh. Pa mah. Ahi zong kei hih zawhna tawh, kei tha tawh ka it zo dia, it zo lo ding. Kha Siangtho tha tawh hi zaw. Tua ciang C.S. Lewis bang ci hiam cih leh, na galte, loving your enemies doesn't mean agreeing with their actions. Na galte na itna pen amau gamtat lo, hoih lo khempeuh tawh na thukimna hi lo hi ci. Tua ciang Jesu itna i neih nak leh a sia pen nangawn ki-it thei, a mi ki-it thei. Ai, a mawhna pen kimudah thei. Tua hi cianga India pana Kawlgama maw, ka tun kik cianga, galtaina pan ka tun kik cianga pen khat vei khitui luang lianga Min Aung Hlaing a ding thu ngetsak kai ve. I know it is not from me maw. Kei sung pana hong piang hi lo cih pen thei kai ve. Bang hiam cih leh hih pa pen tua kum 70, kum 80 khang khat a nuntakna sang tawntung a nuntak ding a sau zawk lam thei hi zen le pen hih zah donga pen tatsia lo kha ding hi cia maw. Ci. Tua ka tel cia pen kei a ding tapidaw khat ka hihna tua thu ka ngetsak ding hi cina ngetsak kei dep kai ve. Maw, tua ma bel tawh lai khong post post maw. Ka ci cia, lai tuate ahi ten zong bel sem uh hen, amau i upna hi maw. But as a Christian, it is just impossible to kill a life. Christian khat hihna tawh pen nuntakna khat bel, a om muang khat bel, thah ding pen hi thei lo hen. A tawpna thah lo phamawh pen mah ahi. Lungdamna thu gen masa. Ngai phot na mawhna pan kisik phot. Maw. Tua hi maw kai ve. Tua hi cianga maw. Hihte kizang lo kha leh. Lai Siangtho sungah zong pen maw. Peter te, Paul te, nungzuite zong bawlsiatna tuak kai ve. Pawlkhatte thuk kik thei uh e. Maw. A hianga tai tai lel uh. Kihen. I Christianity pen tua hi maw kai ve. It is not easy, but it is possible. Vai lo hi, ai lo hi thei. Kha Siangtho tha tawh. Amen. Tua hi cianga hih tapidaw nuntakna Sardis te a ding zong hih zulhzauna, Pasian laulohna pana a suahtak theihna dinga pen bang hong empower ding, tha hong pia ding Kha Siangtho om hi ci mawk ai ve. Ute naute, tuni-a zong i kiphawksak ding thu inah, tuni-a i sim Lai Siangtho khempeuh a hih zo dinginah nang pen Topa inah hih munah hong koih hi. Nang tha tawh bel hi zo lo mah ding hi teh. Ahi zong a Kha Siangtho inah tha hong pia ding hi maw. Tua mah, tua Kha Siangtho mah pen sawltakte, Peter ten ngai ve. Peter i cih bang bang, nang Jesu nungzuite khat tawh kisun ve tawh a cih leh bang, hi keng ci nial, nih vei nial, a tawpna bang, ka hih tak mah leh cinah kiciam zen ai ve. Maw, Jew-te ngeina a diakah otia bah leh kiciamna Pasian in deih lo maw. Bang amah zong lah a si nuam lo maw kai cia, Jesu nak theih kei lua ing ci ai ve maw. Ahi zonga tua pen Jesu a sih ma, Kha Siangtho a kibuak ma hinah, Jesu hong si singlamteh ah hong thokik, ni 40 leitungah hun hong zang, tua khit cianga van hong kai inah Pentecost ni, sawltak a lian ni Kha Siangtho hong kibuak tak cianga Jesu thum vei vivel a nial, hih pa tawh kei kisu kha ngei keng, thei kha ngei keng a ci pan pen bang hong dinginah, ute naute, na ngai dih un. Tuni-a na muhte uh pen zu ne an kham hi lo hi. Joel sungah, Lai Siangtho sungah Pasian inah a promise, a kamciam pen tun hong tung hi cia. Ci mai leng Lai Siangtho lui sung pana Jesu thu pen sut ngekngek, sut ngekngek inah lungdamna thu hang taktak hong gen maw kai ve. Tua pen gospel message masa maw, Jesu sim loh a nungzuite i gen lungdamna thu gospel i cih, bang hiam cih a gen masa pen Paul ai ve. Sorry, Peter maw. Tua hinah, tua pen ama hangah ahi hi zo hi lo maw ta. A kibuak Kha Siangtho a ngah khit cianga bang a zum kei khat zong e. Kei upama, Peter te Paul te dana ka na sia lo a, kei zong pen nidanga ka gen a tuam hinah tun zong ka gen hong laih maw. Amen. Mimal kim zong Topan i gen hong laih thei ai maw guai. Na i sep sushi khong i zial kawm le zong maw, i zial kawma mi zong kigen siasia thei e. Ai kei le Pasian hoihna kilung ngaingai thei. Tua zah sen pen Topan ah hong saisuk nawn lo maw. So we have the provision of the Holy Spirit. Tua khat hinah a zomah bang om lai hiam cihleh, man dekdek tai. Khua na phawk kei uh leh note kiangah guta bangin ka hong pai ding ci mawk ei guai. Hih pen John hinah, Mate a lian 24, 42, 44 sungah Jesu inah guta banga kong pai ding a cih pen maw tawh. Johan inah tua kuka a gen hi ding hi cia Lai Siangtho siamten gen uh ei ve. Tua ciah maw, Lai Siangtho sang kah ding khawng lunglut am le e, lai kong thapiakna is so beautiful. Tunah Lai Siangtho sungate pen khatna Pasian Kha Siangtho i sawlna tawh amau divine guidance tawh Lai Siangtho a at uh ei ve maw. Ahi zonga genta, a ihmut laitaka pen Kha Siangtho inah a khut len inah Topa inah hih a ro cia banga le, word on word ci dia maw, a hihsak hi sam lo e. I neu lai, tan lang lai dan a kaji a thei nai lo i cia maw tawh. Hi ci o cina, i let dan ding, ballpen i let dan ding. Hi ci o cia. Tua dan a a tisa a bel a atsak hi sam lo. Amau zong, amau theihsa, Lai Siangtho lui a theihsa, Pasian tawh a kizopsa, tuate zong zang. A zong tuhun lai dan a pen theology tampi tak thei leuleu in a kipilsakte dan a, amau i theihna bek tawh at hi lo leuleu. Maw, tua khawng kisin khai, tua ciah kei bang, lai thupi sa mahmah e. It is divinely inspired. Zaza Pasian humop. Lam khat pan zong pen lah, amau i Lai Siangtho theihna ciang zong Pasian a zatna zong om veve. Tua ciah hih mun lian a bang pen guta bang kong pai ding hi a cih pen Jesu kammal ahi ve maw, Mate sungah. Tua pen John in a zang kik hi ding hi cia. Lai Siangtho siamte in a ngaihsun maw. Ina, Lai Siangtho sa i kah thaman tua hi ei guai, tua bek ong kicua zel kei leng. Sum tampi bei a kikai mawk ahih ciang a maw. Tua hi na. Tua tawh kisai, hun bel pai pian na, teci pangpak leng maw. Kei zong pen sang man politics tawh man. Ai a kei major tawh kisai politics pen amah citizen khawng na hih kul e. Citizen ciang bek zong kingah lo ina bang background check maw. Tampi tak kisam ahi ve. A diaka nang upma CIA khawng government khawng sem nuam dih lecin maw. Ina na hih kul e. Ahi zong tua dana hih hi hanciam, nasep pen lai, ai, ka uat gen na lo 200, 100, a za sim bang a ki apply maw, ngah thei mahmah lo. Ina ahi zong a tawpna Topa i sapna ka zak cianga pen khensat ina Lai Siangtho sang kah ding cih khensat. Ok, kah ding nai leh kua nong sponsor ding? Khatna sponsor tawh kah lo ding. Bang hang cih leh politics ka sin lai-a pen, leitung pilna ka sin lai-a pen, part time a campus a na sem kawm, bek tham lo summer cia sushi zial kawm. Tua zah donga leitung pilna ka ngah ding hanciam ka hih a leh pen Pasian na leitung sum tawh a kilei thei lo, tawntung dong kikhom ding hi Pasian kammalte ka sinna bel maw, sponsor tawh kah lo ding, kei thalawhsa tawh kah ding. A kisap leh nga dum to ding, ngasa khawi ding, bawng khawi ding cih dana ka khensat cianga pen Topa na lamdang lua kal khat sung thu a maw, nasep hoih khat hong pia ina, Tulsa Health Department ah nasep khat, kumpi nasep hong ngah ina. In, by the way, a kumpi nasep hi pong kai ve, bangmahpi ka hih lo hang maw. Citizen zong nei nai lo maw, status bangmah nei nai lo. Ina tua pen ka nasep pen ol luai cia sun thapa ken bang hih kei a, ka Lai Siangtho tua na kong pai ding message khong a kigingging kai ve leh maw. Topa na pen provision hong pia e. Tua ciang nang pen ama vision, ama i phalna, ama i deihna sungah na om khak ding tua a thupi hi zia maw. Tua hi na, tua bel side track ci pak ni na. Tua hin, hih munah guta banga hong pai ning a cih pen lam khat pan Lai Siangtho siamten bang dan ngaihsun hiam cih leh, BC 549 pen, dena i gen Assyria emperor maw, Cyrus in ah Jerusalem, Israel te teng pai in ah thakhat thu ah a om muang mawh laitaka teng pai uh ahi ve. Tua ciang tua dan mah a na kigin kei uh a leh kei zong pen guta bang pai ning a ci ahi ve leh. Ahih kei leh lam khat pana BC 218 a Antiochus the Great ci-in ah, Greek Emperor Alexander hong sih tak cianga leitung bup ah a nasia penpen Greek Emperor pen nam phel li hong kisuah. A galkap mang lite in ah phel li hong hawm maw. Tua lakah pen Antiochus the Great pen khat a pau uh hi in ah, tua pa bangin ah pen Jerusalem a om muang laitaka va teng pai in ah, Jew ten pen voksa ne lo ahi ve maw. A biakna tau tungah vok tawh biakna va pia zen ahi ve. Tua zah dong a om. Tua dan mah a na muanmawh laitak, na theih loh laitaka Cyrus kumpi in ah hong do dan, ahih kei leh Antiochus a cih pa in ah hong do dan in ah guta bang kong pai ding hi ci a maw. Tua hi guai, i nuntakna ei a dinga Jesu hun nunung lakkikna a om, hong tun nai kei phial leh zong maw, nuntakna pen kigen thei lo mah tawh. Ei si leng pen ei a dinga hun nunung hi ziau ahi ve. Tua ahih cianga Topa bang hun a hong pai ding cih thei lo mah tawh. Tua ahih cianga we better listen. Topa kammal i zak ding kisam hi cih tua kigen phapha nuam ham. Ok, man dekdek ta. Verse 4-na maw. Simkhawm ni a guai, khat, nih, thum. Ahi zongin Sardis khua sunga om note lakah a puan a ninsak nai lo tawmkhat na om uh hi. Tua bang mite ka kilawm uh ahih manin kei tawh puanpak silhin ka tonkhawm ding uh hi. Hi mah hi, Sardis khua sungah pen a compromise, mawhna a bawl, leitung ngeina dana a zui, tapidaw lah ahi buang tampi tak om mah hi. Ahi zong tua lakah a puan a ninsak nai lo. Hih munah Lai Siangtho sungah, hih sungah puan ninsak a cih cianga pen bang hiam cihleh, dena i gen mawhna tawh mate, kibangsak e maw, Pasian bel um. Ahi hanga a deihna zong zui. Tua dan mi ahi lo, Pasian sungah a citak. Amen. Khanlawhna a lunggulh, gospel lungdamna thu a ding ahih nak le mission pai ning e. Dena bang maw tawh, Sia Pau tanu nasia lua. Tua dana a citak mi khat le nih om lai hi ci maw, lametna uh. Tua gen nuam, tua ciangah na ciamteh nidang ciang zong no gen sawn thei ding maw. Hiah puan ninsak a cih ciang bang lai, hih puan kang ninsak a cihna hi lo e. A upna uh le a ngau lungdamna thu pen, khatna maw guai, i lungdamna thu pen ei sepna hi lo, Jesu sisan hanga hong kisiangthosak hi. Amen. Nihna, Jesu i up khit ciangah pen mawhna thu ah i kidiah le pen tua i puan pen nin thei mawk ahi ve. Maw, Topan bel na puan nin pen bel, na puan nin luai vantung ang lut kei o, bel hong ci kenteh. Ahi zonga teci hi ding zah ki hi zo nawn lo. Maw, tua hinah, ute naute, khatna, Sardis khua pawlpi ah a puan a ninsak nai lo mi pawlkhat om. Tua khit cianginah, tuate tawh, puan a ninsak nai lo mite tawh lam ka siau khawm ding hi ci maw. Guai, zi nei ngei a kiletthat biakinn ah maw tawh, letthat puai khawng a bawl ngei i om hia? Hehpihna tawh khut nong lam pak uh dia. Zan diak khawng, ok. Tuang maw, te bang hi le pen, ama a dia pen leitung khang khat a nuntak sungah pen tua bang a le leitungah a it penpen nungak tampi tak om. Mawte, lawmnu a ding zong pen tangval tampi tak om lakah, hih ka nuntakna bup pen ing cia a teel ngeu khat tawh hih biakinn sung maw na kiletthatna uh. Hi mah maw tawh, Sia Pau mah maw tawh. Inah hih lai-ah deng deng na deng cia maw tawh, puan kak siala ong pai phei maw tawh. Tua laitaka hih nong kua nong ngap, Sia Pau in dong ngai ve maw, tuni ong ngap kua, kua nong ngap hiam ci. Aw, a pa inah zong ko ngap hi ei a cih ciangah pen tuang zong pen bang ci, a khut zan phei inah, tua len inah, tua khit ciang a vaiteng a man khit ciangah, letthat sa cho a man khit ciangah bang, a pai ma pen ama hi lo ahi ve. Tua laitakah a kankuan nuam khawng om hen lang tai zeza le pen khahsuah thei maw. Ahi zonga a paikhiat khit, letthat sa cho a cho khit tak ciangah pen bel mi tawh kisai nawn lo. Tua laitaka a kiteng thakte i lungsimah a gong yu ding dan e. Pai pheupheu. Amah kei a, kei ama a. Ka ngaih in kei a hi, kei in zong ama hi. Maw, tua dana, tua moment laitaka na feeling dan ahi ve leh, tua sang zong na sia zaw lai mai thei. Tua hi ciangah Jesu a dinginah i nuntaka leh maw, amah tawh lam siau khawm ding ci ei guai. Minphatna ngah khawm ding. Amen. Leitungah minthang kei kha mah ni. Maw, minthang a Pasian in zong sam, bale mi in zong sam zawhzawh den kei khol kei manteh. Ahi zong i hihna peuh ah i cihtakna ka le pen Topa kiang pana kham lukhu kingah ding hi cih maw. Tua a gen nuam ahi ve leh. Tua khit ciang, i theih ding leuleu khat ah hih munah bang hiam cih leh, amaute tua bang mite kilawm uh ahih manin ci ve maw. They are worthy ci. Kilawm cih ciang amau i hihna tawh kilawm hi lo inah, khatna Jesu in a gum, kilawmsak. Tua khit ciang ama dia Jesu a ding a nuntakna citaka pia uh hi maninah kilawm hi ci a gen nuam maw. Sawltak a lian 5:41 ah zong pen nungzuite, sawltakte, Peter i cihte khawng pen satna thuak uh ahi ve. Satna thuak inah kihawlkhia cipak nei a tom inah. A ciau cianga bang ci hiam cih leh, tua ciangin sawltakte in Jesu min hanga zumhuaina thuak ding kilawm a mi in ngaihsun uh ahih maninah lungdamin up biakinn pana a ciah uh hi ci maw. Sawltakte, ute naute, amau Jesu hanga sat a thuakna pen, aw, kei Jesu lellel tawh hong a kibanga hong kibawl maw cia na gong yu mahmah hi e guai. I tapidaw a upna zong a tawntungah a nuam den kei ding hi lo hi e. A nuam a om ciang zong Topa min tawh nuam i sak mah banga a nuam lote zong bang Jesu zong na thuak e maw. Tua ciah Hebrew 15 ah bang ci hiam cih leh, a leitungah a kup khuapi om lo hi ci maw. Jesu zong pen khuapi sungah kithat lo. Jerusalem khuapi ah, khuapi pua ah, mate, Calvary mual tungah a kipuak mah bang eite zong khuapi pan paikhia inah ama min hanginah zumna daina i thuak ding hi ci. Tua pen hih Sardis te tungah a gen thu zong hi pah maw. Tua ciah tuni Kei tungtawn pana ci ni, Topa in ah pawlpite tungah zong hong gen. Tua ciang pawlpi a ding ahi zong, ahih kei leh Seattle a Zomite a ding ahi zong, leitung bup a Zomite a ding ahi zong, Kawlgam mite a ding ahi zong, thu ngenngen mi citak pawlkhatte hih lai zong om ding hi ci-in ah ka um hi. Amen. Tuate aw, nu le pate aw, ute aw, lungkia kei un. Amen. Lungkia kei ni. Temptation tampi tak om ding hi. Ahi zongin ah lungkia lo-in ah i sep leh Topa in ah a gah hong ngahsak ding hi. Ok, ngana tung ta hang ei. Simkhawm ni, khat, nih, thum. A gualzo mite in tua bangin puanpak silh ding uh a, a nungta mite a kikhumna laibu sung panin amaute min ka phiat kei ding hi. Ka Pa le ama vantung mite kiangah zong keima mite ahihna uh ka pulak ding hi, ci maw. Hih munah pen a min uh ka phiat kei ding hi. Hih pen hih Sardis-te a khak laibupi a theme-pi, a thupi penpen mun hi ei. A gualzo mite puanpak silh ding ci. Hih mun a gualzo mite a cih ciangin ah i gensa mah banga gupkhiatna ngah khin, leitung tawh kimehkop lo, Pasian a dia a nuntakna pia, amen, thu ngen a, lasa biakinn pai-a a omte, a citakte pen puanpak ka silhsak ding ci. Tua khit ciang, hih munah lamdang telhak na sak khat uh om tam? A min uh ka lakhia ngei kei ding hi ci ven maw. Hih munah pawlkhatte pen, aw, a min uh a kikhumsa hi-in ah lakhia kik, a gupna uh tan kik cih dan pawlkhatte in ah a la om e. Ahi zongin hih munah a gen nop bulpi in ah Lai Siangtho tampi tak i thukimna, genna zong hi-in ah, bang hiam cih leh, a min uh lakhia lo, kilakhia thei in ah, a hiang lakhia lo ning a ci hi lo zaw in ah, a lakkhiat loh luat ding lam a ticiasak mahmahna maw. Tua hi ciah, hih zah donga kei tungah hong citak a, mate, ka na hong semte pen nuai a min uh peuhmah lakhia dek suai lo e, bek tham lo, amau tawh khut kilen a, ka Pa mai-ah pen bang ci, ka wuankhan ding ci mawk ahi ve, confess ding maw. Guai, bang zah donga a nuam ding hiam? Tua hun ciangah i ngah ding vangliatna le minthanna. Tua hi-in ah, tua ahih manin zak nading bil a neite in Kha Siangtho pawlpite kiangah a gen thute za ta un ci maw. I Lai Siangtho bei ta i man dih ta. Na lungkia kei vo. Zak nading bil a neite, khatna bil a nei khempeuh zak ding zong hong gen hi mah. Nihna kha bil tawh na ngaih ding kisam ahi ve. Maw, hih, tua hi ciah hih dan a hong kihilh cian kei le pen hih pen lai verse guk bekbek ahi ve maw. Man ziau e. Ahi zong a tun, kei zong kiging in ah, ahi na Pasian hehpihna tawh no zong deihtaka kha bilte hong a, kha mitte hong a na ngaih uh cianga pen tua nate na note tungah na hong sem in ah, tua tungtawn pan a Seattle in ah hun khat ciah thupha ngah ding hi mawk ahi ve. Amen. Tua hi in ah zak nading bil a neite in ah, Kha Siangtho hong sawl kammalte za ta un ci hi in ah. Tua teng hi ei guai i gen ding. Pawlkhat bel a nuai-ah gen dih leng pen gen bei thei lo. A theology thuthuk dan a, a lunglutte zong om. Tua lo a practical a maw tawh a zang nuamte a ding zong om. I Lai Siangtho pen maw, tua zah dong a hoih ahi ve leh. Tua ciah kei bang, bangmah kihih lo hanga pen hih a study dinga, hih a dinga ka nuntakna a pia hi gemgam pong ahi ve maw. Sia Pau zong mate, hih lai-ah, nupi, pawlpi mite tampi tak zong. Tua hi in ah tun, i bang a le ka lungsim ah om khat mah tawh, siapa in ah thupha piakna le hong na khat mai na mah tawh. I vekin ah dingto in ah hehpihna tawh, worship te hong kah kik un la maw. Den ah, worship la hong bia hong pahtawi ung a cih mate. Tua sakhawm ni in ah, tua sung